Kejar dia saja. Kalo Iko seng main bae-bae, sapa kalah? Iko dorang, Iko. Ranking. Dia unggulan itu sih ada ranking. Ranking 1. Pemain simulator manusia. Cok. Mantap. Mantap ya orang. Orang muda saja. Semangat, semangat. Dia kas makang katong nasi padang, dia seng makang. Hanya katong lanjut. Ya. Pertahanan gitu. Ih, sama bagus sekali. Mantap, mantap, mantap. 14, 3. Sapa lagi? Sapa deng sapa? Joji deng Opa lawan. Opa deng sapa? Joji deng Opa. Lawan beta deng Abang Mama to. Orang Om Joji dari Jambon. Masuk. Out, 5-3. Bisa, bisa. Bisa. Ya. 14 ya? Seru. Seru ini. Bagus, eh. Arta. Tiga set, tiga set. Gara-gara sparring. Gara-gara nasi padang napas putus. Seng bisa.